Croeso I cais ni cwmni Carreg y Garreg. Ein thema ni cyn y Nadolig oedd ein ardal lleol. Penderfynon ni fod yn greadigol a meddwl pa cynhyrchion allwn ni'n greu. Dyma ychydig o'n syniadau ni gychwyn. Felly penderfynodd ni ar gadiau wedi gwneud hefo'r pethau naturiol ein ardal. Da ni yn lwcus I gael siop fendigedig yn Llanfrodden I helpu ni werthu ein Cymru. Diolch ni ar pam siopau o'r lle. Dyma ein syniadau. Roedd yn rhaid ffonio argraffydd Eryri I ofyn faint bydd costau i'r argraffu ein cardiau. Rhaid cael enw a logo i'r cwmni. Roedd yna llawer o syniadau gen pawb. Dyma Mrs Williams. Ein pennaeth yn dewis fy logo I, Ac yr enw meddyliais I am Cwmni Carreg y Garreg. 15 dilyniad gwahanol ar gwaith gweithio allan y pris I gael enw. Dyma a cardia bendigedig. Eithio ni I cardiau i'r siop. Roedd y siop yn paratoi bocsys Nadolig I pobl y pentref roedd ein cardiau yn mynd I mewn I bocsys. Roedd gwaith talu ar biliau ond ar y diwedd roedd elw o 34 pence. Gwerthwyd y cardiau I gyd.